Hello guys, naisidi, 150 jonani mai chamani. Bwswk kosto roi ma to. Oro bo waisa gravy, tok haba, tok hani bata, gravy, bahai wngjak nairidi. Sara vegetable, thung ma swnanai, saichung si swnanai le. Thwi soknai he, thwi soknai he. Bwhwi bwsa ba khasiya ba, mas bai khe rang, rang, rang bai bo yang bwsai borok le. Omo twi tok, tok, tok wng tongmani siya le. Guys, thung omo thangbainai, thung thangbainai mo, vegetable thung thangnai, boil thangnai. Hwnkhe baksa dogan sajok tongo. A palma yang lai tongkha hi. Aswk kosto, 150 jona mai chabani. Bosi oro bo dogan sajok lai tongo. Bahai wngjak bai sadi. Aswk kosto. Aswk kosto. Chili ya. Inge duma, marsa duma. गाइस, मेरा दुकान कैसे लग रहा है? अभी कुछ कोई कोई तो बना रहा है, सुंदर से कुछ फूल वगैरह रखा है। उधर में भी इंजीनियर आया है। Guys, omo twma bo? Naini bagwi omo twi sao tongya de. O tas kwmang black twi rukungo holai bai se hinkhe bo dengla. Hinkhe mani bubar kiting kiting kuphur kuphur kolok kolok khe mai thai style khe barnai buya de ba mo. Sabaigra di. Chini yang to chaya. Naini baigra di. Omo to kisiri ya. Twi o tong kho de. Is thwk lai ya hinai di. O twisa rukung rogo bubar kolok kolok khe kuphur kuphur khe barnai bono buphangno soljak, bo bosokno soljak le. Kisa hoi khe khe thak twi, thak twi kuphur bwlai no rok pal si maliya. Yang bo carrot rok rai tongo, 150 jonani mai chanai. Laima tongo, hinkhe dogan bo twlwk twlwk naithok rwk, naithok rwk, naithok tongkha, sajok laha. Hakhe yang khe no khum bubar rok romwi ya kho. Hinkhe belai khe naithok rwnai, silim rok rwnai kho. Disco, IMB disco dancer ni light rok sok phaijak. Hinkhe omo to ang sajokmani si. Hinkhe yang rok to sajok maya kho. Palmaya khe laima tongo naidi. 150 jonani mai swnamlai tongo. Khana rohojaknai. Abo taksani ready khaima tongkha. Tok harok to, tok harok to serna rwgwra ha. Hwnkhe tei pomni tongkho. Wok ha, musuk bo ha, a tongkho. Hwnkhe le, omo ha tok bo ha. Kwrak kwrak khe serna rwgwi gravy rok sonai. Omo torok bai se samung khaisinai, kok si manya, tama khaisinai, pals thakla ha. Kok manya. Hai boba bai, boba, bobi hai khe sima tonglai siwi. Le, omo khe ni gravy. Le gravy. Omo tok bo ha oro sonai ta. Kasla kotorma bai naidi. Mangso thung tip. Horo urlaima tongkho, rest kwrwi. Ang to kisa rest khai tongha. Cricket rok nai tongha. Ata yago naja. Haising bo palma liya tangba. Laima tongo. Masi. Bwhwi bwsale mas paikhe rang, rang, rang hwnjakmani. Yang le taksa noita kai tongo, taksa yokjaya kho. Bikhra himba. A fry khailai tongo. Khong tomi? Toksana la sogra. Khong tomo? Khong tomo la sogra. O do tok pahi twi chong longma. Boikha thak, boihni thakna turni longmi. Natuk jing chomele tuna mikha. Kasla kotorma kotorma hai tip tip omo bo tang kho tei phainai kho. Omo sai kotor kotor tong kho. Oro rogo. Ais manlaini kho. 150 jona. Khoroksa 400 taka hwnkhe 150 jona ni bwswk phaikha. 60. 60 hinkhe 60,000, 60,000 phai tongo naidi. 15, 150 jonani 400 bai khe gun khai nai baidi. Ale 60,000 kwlaio. Bukhuk bai se 60,000 samung khai nai gra di. Bokhorokni simi, khaklani simi, phuikungni simi, khikrokni paichu jorani simi kholomtwi top top ma khlaio. Aswk doro khe samung ma khaio. Bophro yok sinai sidi. Chini Tripura hani MDC, MLA rok pha khairogwi business rok pha khairwi rwjadi ano ba. Bwhwi bwsai bo ma tonglailiya, takhuk bukhuk bai bo tei ma tonglailiya, bikhrani hinba, kwpalo swijak hinba, buini deso ba khaisi, samung ma khaisi bo. Haini bagwi ani Facebook page o norok ano chubadi. Ba jotono hor kaham, je ang bai kwrwng tongnai rokno, ani follower rokno paiphlaiya hambai, yaphangni simi buchuk jora ano ani video naiwi pairwmani bagwi jotono hor kaham, good night. Hinkhe khana hai hai nok bai malai phinai, khana nono swk borok kwbang phunuknai.